Hey guys, it's Emily, and today we're going to be doing an unboxing of Stray Kids I Am Not album, the I Am version, and that is right here. They say and we'll start with postcards. Brainwashed into the same system, they expect perfection. It wasn't until I saw my reflection that's when I woke up and realized that the truth had been hidden away from us. A sign, an omen, a glitch. 의심스러운 이 세상은 왜 나를 혼란스럽게 할까? 나는 더욱더 갇혀있는 느낌이 든다. And I really like this concept, the dystopian, futuristic kind of concept. And not just from Stray Kids, I just kind of like the concept in general. I really tend to like sci-fi things. I like that BTS did it, and I like the Stray Kids did it. I think I like Stray Kids more. They're both very well done. I really like this picture. Really good picture. And this is a really good picture too. I like their pictures. 참 말들이 많아 what 헛소리만 늘어 잔소리가 욕짓거리는 제발 그만해주기 되든 밥이 되든 내가 알아서 할게 사랑한 나를 몰래 답답해 연대 난 매년 고민 중 Answer me 그럼 해답을 줘봐서 시원한 대답 좀 못하면 제발 가서 좀만 please 여기는 우리 정글이지 이 안에서 우리를 데려온 지금 내 구역 디스트릭 나이 싹 다 뒤집어 다 뒤집어 부정적인 시선 지워 뱉고 그건 잘못됐다 나는 나를 잘 모르는데 네가 나를 아는 듯이 말해 Get lost 여긴 우리 구역 Get out of here 느끼는 자리로 써 District 9 Better watch out Stuff out of the album, and then Stray kids everywhere all around the world 떠들지들 말고 여기로 찾아오렴 Stray kids everywhere all around the world 점점 커져가는 그들의 발걸음 남들이 우리를 볼 때 문제 아들의 무리 그런 시선들을 바꾼다는 건 쉽지 않은 문제 풀이 풀리지 않는 노예와 편견들의 뿌리 죽일 수는 없지 우리가 누구인가 증명하는 게 우리들의 임무지 그들은 말해 너네 나랑 다르니까 여길 떠나죠 근데 다르다는 말은 틀린 게 아니란 것만은 알아줘 시기 받을 시기 우리 비친 작은 빛이 그게 비치는 디스트릭 아홉으로 시작해 끝은 아마 모두의 아직 싹 다 뒤집어 다 뒤집어 and just get a random member page, you can page a random member page, that is done. 여긴 우리 구역 Get out of here 느끼는 자리로 써 District 9 Cold up and freeze 에이 땀에 젖은 채 에이 그러니 제발 립 다물고 모두 shit 진짜 내 모습이 무엇인지 찾는 중이야 이 땀을 내면 제발 다금해 밤에 새면 죽도록 달렸는데 결국엔 네 그려진 표정 앞에 광대 놓자 우리 우리 공간을 지켜 yeah! 싹 다 뒤집어 다 뒤집어 부정적인 시선 지워 뱉고 그건 잘못됐다 나는 나를 잘 모르는데 네가 나를 아는 듯이 말해 Get lost 여긴 우리 구역 Get out of here 느끼는 자리로 써 District 9 Better watch out Better watch out 여기 우리 구역 District 9 Where am I? Who am I?
Felix's shoots are cool. I like the mirror in them. 도대체 언제부터 시작일까 보이지 않는 문제 내가 누구인가 그 누구도 낸 적 없는 숙제 내게 성립될 만한 공식들을 외우기 전에 모두 파지 선택할 만한 기회조차 거의 없었네 어딜 가는지도 모른 채 일단은 달리기만 해 옆에 꼴들 눈치를 보며 그냥 따라다니기만 해 아직 어려서 그렇단 이유 그만 다 헤맬 것 같은 느낌은 혼란스러운 정신 속에 겹쳐 다니다 계속 기우 혼란 속에 갇혀 나도 아직 날 잘 몰라서 너는 아니 답이 없는 내게 또 물어 You make me cry 내 손을 잡아줘 네 앞에서 날 바라본다 거울 속에 비친 난 미로 Ominous. Yes, it's supposed to be. 내 안에 비춰지만 미로 너 어디서 찾아올까 What's I wish I could see myself 난 계속해서 찾아 헤매고 있어 I'm not me 너 도대체 누구야 내가 알던 내 모습과는 너무도 다른 나 모르는 게 많아 꿈을 뚫 때치고 내 속맘조차 몰라서 눈물만 더 맺히고 물음표가도 세속된 나를 매어 반복되는 상황 내게 아닌 것 같다고 너만 따는 속마음은 방황 하지만 내 자신에게 해답은 답을 숨기고 나 또 찾기만 해 손댈 수 없이 커진 날 답이 없네 혼란 속에 갇혀 나도 아직 날 잘 몰라서 너는 아니 답이 없는 내게 또 물어 You make me cry 내 손을 잡아줘 네 앞에서 날 바라본다 I really like this hair 거울 속에 color. 비친 난 미로 It's a really nice. 내 안에 비춰지만 미로 너 어디서 찾아올까 What's I wish I could see myself 난 계속해서 찾아 헤매고 있어 내가 누군지 나도 모르지 시킨 대로 여기까지 왔던 memories 어디가 내가 가라는지 걸어가 묻지 마 여태 뛰는 게 우선이야 내가 누군지 나도 모르지 시킨 대로 여기까지 왔던 memories 어디가 내가 가라는 게 걸어가 묻지 마 일단 뛰는 게 우선이야 Who am I 내가 나를 보는데 감이 안 와 I am not 혹시 몰라 다른 거울을 찾아 얼마나 애매야 내가 나를 보며 웃을 수 있을까 Felix. mirror for myself 거울 속에 비친 난 미로 내 안에 비춰지만 미로 너 어디서 찾아올까 What's I wish I could see myself 난 계속해서 찾아 헤매고 있어 내가 누군지 나도 모르지 시킨 대로 여기까지 왔던 memories 어디가 내가 가라는지 걸어가 묻지 마 여태 뛰는 게 우선이야 내가 누군지 나도 모르지 시킨 대로 여기까지 왔던 memories 어디가 내가 가라는 게 걸어가 묻지 마 일단 뛰는 게 우선이야 불편한 속내 something 처음으로 나를 봤었어 너는 누구야 질문을 던졌어 Wake up 낯선 이 순간 여긴 어디가 난 누굴까 Awaken 눈물이 난다 그동안 난 누구였던 걸까 그지 온몸에 전율이 돋았지 하나 둘씩 그쳐 내가 낯선 느낌 그동안 몰랐지 나는 난데 뭐가 문제 이러면 안 되는데 이건 뭔데 대체 누군데 어딜 가도 넌 숨기만 하고 에이 따라가도 더 빨리 도망가고 왜 혼란한 풀칠을 몰라 혼란만 커지는 놀람 내가 아닌 것 같다는 걸 깨달아 내 안에 소란 아무런 생각 없이 지내던 때가 두려워져 머릿속에 울리는 목소리 Wake up, wake up 낯선 이 순간 여긴 어디가 난 누굴까 Awaken 눈물이 난다 그동안 난 누구였던 걸까 내가 아냐 내 자신에 대해 hey Awaken 눈물이 난다 그동안 난 누구였던 걸까 누군가를
하고 있어 Yes. 뭐안 보여도 내가 This card. 깨었다는 사실에 너무 손이가 내가 누구지라는 고민만 커져가 like fires 너만의 I actually don't 걱정들 have a 두려움에 Stray 날 Kids device currently. I used to, but I don't 매일매일 같은 삶에 지쳐가 I got you some. 힘만 Thank you. 내고 답답해서 이동해 간절히 바래고 바랬던 너의 끝내 손잡아 주길 아무런 생각 없이 then this one 지내던 I 때가 두려워 Unit. 저 머릿속에 울리는 목소리 Wake up, wake up 낯선 Okay, that was the unboxing for Stray Kids. I am not the IM version. Sorry if it's a little more than the others. I'm actually filming this on my phone. So, if you liked it, like button, subscribe, comment your guys down in the comments. I always love talking to you guys in the comments. And have a nice day.